Hello, welcome back. According to the video 2, if you want to ask someone like, do you have younger sister in English? In Thai, you can ask by the question คุณมีน้องสาวไหมคุณมีน้องสาวไหม It means, do you have younger sister? And yes, you end up the question with the particle ka for female or krap for male. It will be คุณมีน้องสาวไหมคะคุณมีน้องสาวไหมคะ for female or คุณมีน้องสาวไหมครับคุณมีน้องสาวไหมครับ for male คุณ means you มี means to have น้องสาวน้องสาว means younger sister ไหมไหม is a question word like do, does in English. You can change the family member words. For example, น้องสาว in the sentence I told you คุณมีน้องสาวไหม You can change the word น้องสาว to be other family member words that I already provide to you in the supplementary document. For example, คุณมีพี่สาวไหมคะคุณมีพี่สาวไหมคะ It means, do you have elder sister? Or คุณมีน้องชายไหมครับคุณมีน้องชายไหมครับ It means, do you have younger brother? If someone asks you like the question คุณมีน้องสาวไหมคุณมีน้องสาวไหม If you have younger sister, you can answer the question by the sentence ฉันมีน้องสาวค่ะฉันมีน้องสาวค่ะ for female or ผมมีน้องสาวครับผมมีน้องสาวครับ for male It means I have a younger sister But if you don't have younger sisters, you can answer the question by the sentence ฉัน or ผมไม่มีน้องสาว And yes, you end up the sentence with the particle ครับ for male or ค่ะ for female. It means I don't have younger sister. The word ไม่มีไม่มี means have not. And it is optional for you to tell more about your family members' word. Like if someone asks youคุณมีน้องสาวไหม but you don't have younger sister you can say just only ฉัน or ผมไม่มีน้องสาว and you can further say about the other family members in your family. It is optional for you. For example, if you want to
tell more about the other family member in your family except the younger sister, you can say by the sentence ฉัน or ผม มี Put your family member word. And yes, you end up the sentence with the particle ครับ for male and ค่ะ for female. It means I have and yes, someone in your family related to what family member words you say. For example, ฉัน มี พี่ สาว และ น้อง ชาย ค่ะ ฉัน มี พี่ สาว และ น้อง ชาย ค่ะ For female. Or ผม มี พี่ สาว และ น้อง ชาย ครับ ผม มี พี่ สาว และ น้อง ชาย ครับ For male. พี่ สาว พี่ สาว means elder sister. น้อง ชาย น้อง ชาย means younger brother. If you want to ask about someone's age, you can ask by the question in Thai คุณอายุเท่าไหร่คุณอายุเท่าไหร่ It means how old are you อายุอายุ means age เท่าไหร่เท่าไหร่ is a question word means how much how many. It put at the end of the question sentence. And yes, I know you remember that you learned the question word in the meaning of how much how many in the previous lesson by the question word กี่ right? Yeah, but it's different function of the word in the usage of the language between เท่าไหร่ and กี่ Do you remember? If you want to use the question word กี่ you need to use with the unit word or the classifier noun. For example, the question กี่คน กี่คน means how many people. But if you use the question word เท่าไหร่เท่าไหร่ you don't need to use with the unit word. And yes, in this context to ask someone age, we use the question word เท่าไหร่ to ask. And yes, you end up the question word with the particle ครับ for male or คะ for female. It will be คุณอายุเท่าไหร่คะคุณอายุเท่าไหร่คะ for female or คุณอายุเท่าไหร่ครับคุณอายุเท่าไหร่ครับ for male. And you can change the personal pronoun คุณ to be other noun word of the person you want to know their age. For example, น้องชายของคุณอายุเท่าไหร่คะน้องชายของคุณอายุเท่าไหร่คะ It means how old is your younger brother? When you answer the question คุณอายุเท่าไหร่ you can answer by the sentence ฉัน or ผมอายุ and put the number of your age together with the unit word ปี
And yes, end up the sentence with the particle ครับ for male or ค่ะ for female. The word ปี means year. For example, ฉันอายุ20 ปีค่ะ ฉันอายุ20 ปีค่ะ or ผมอายุ20 ปีครับ ผมอายุ20 ปีครับ It means I am 20 years old. The dialogue 2 of this lesson is to ask someone's family and someone's age. You can go back to watch the situation-based video of this dialogue 2 again, and you can review and practice the useful words, phrases, as well as the conversation sentence with the reading document that provide to you in this lesson. Let's take a reading for 5 minutes. And you can practice your listening and speaking in Thai language with the list of vocabularies in these lessons that are provided to you with the record sound model that will help you practice easily. It is benefit for you to take just 10 minutes every day to review and practice the vocabularies and sentences you have learned in each lesson. And don't forget to do the practice quiz of this lesson that you have 5 minutes to do in the next session.